Facemos un troco no Club Deportivo Lugo. Retírase col 16 Cris Ramos e entra col número 11 Carrillo.